Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi dengan saya Agus di channel Agus Kan, yang mana channel ini membahas tentang info-info kesehatan ya teman-teman. Saat ini kita coba untuk membahas tentang kegunaan dan manfaat nebulizer untuk batuk pilek. Oke, langsung saja. Apa itu nebulizer? Nebulizer adalah sejenis alat yang berfungsi seperti inhaler ya, ini untuk mengubah obat cair menjadi uap. Jadi obat cair nanti diubah di alat tersebut sehingga menjadi uap, sehingga mudah untuk dihirup ya, dihisap. Maka dengan menjadi uap bisa lebih mudah masuk ke saluran pernapasan. Tidak hanya untuk asma ya teman-teman, perangkat nebulizer juga bermanfaat untuk batuk dan pilek yang menjadi tanda gangguan pernapasan biasanya pada anak-anak dan orang dewasa. Nebulizer memang sering digunakan oleh pengidap penyakit pernapasan kronis seperti asma pada anak-anak dan orang dewasa. Akan tetapi, alat ini juga bisa digunakan untuk membantu meredahkan masalah batuk dan pilek. Banyak sudah ya studi atau jurnal-jurnal yang mengatakan penggunaan alat nebulizer cukup aman untuk meredakan batuk, terlebih bisa sejenis pengobatan lain. Pengobatan dengan semprotan atau uap yang dihirup dapat bermanfaat bagi pengidap gangguan pernapasan. Alat ini membantu membersihkan saluran napas dan meredakan gejala yang dialami. Perlu diketahui batuk dan pilek berhubungan dengan dahak ya. Hubungan dahak yang menumpuk pada rongga pernapasan. Jadi nebulizer membantu untuk mengontrol penumpukan dahak sehingga gejala batuk dan pilek bisa berkurang. Faktor-faktor lain yang membuat alat ini efektif ya, sebenarnya untuk batuk dan pilek adalah obat yang digunakan. Jadi alatnya sangat bermanfaat, tapi juga yang efektif biasanya ada obat yang digunakan ya. Bronchodilator itu sendiri membantu membuka atau melebarkan saluran pernapasan. Biasanya ada Ventolin ya, sama Pulmicort. Ventolin sendiri itu isinya biasanya salbutamol, sama Pulmicort itu sejenis kortikosteroid. Ada satu lagi biasanya yang kita pakai untuk campuran juga ya, larutan salin hipertonik gitu ya, larutan garam steril. Larutan garam steril itu atau salin hipertonik itu fungsinya sih mengurangi kekentalan dahak atau lendir pada saluran pernapasan dan untuk memudahkan dahak tersebut keluar. Adapun cara kerja dan pemakaian nebulizer ya, sebenarnya kalau yang portable gitu sih mudah ya, mudah kita gunakan, apalagi kalau misalkan kita punya anak ya, bisa buat jaga-jaga di rumah ya, emergency misalkan batuk pilek. Jadi untuk nebulizer itu ya berbeda dengan inhaler asma ya, dipegang atau untuk dihisap di mulut. Untuk nebulizer biasanya
ada berbagai bentuk ya, ada seperti masker dengan oksigen, terus dengan ada tekanan udaranya atau mesin ultra. Biasanya nebulizer dengan mesin ultrasonik tergolong mahal ya sebenarnya. Biasanya yang digunakan di satu. Tapi sekarang sudah banyak yang portable gitu yang banyak di marketplace atau di apotek juga banyak. Alat ini sih sering digunakan oleh orang yang tidak bisa menggunakan inhaler dengan dosis tertentu, misalnya bayi kecil ya, dan asma yang kebanyakan sih anak ya. Jadi anak saya juga kalau pilek kan kalau ada sama saya beli yang kecil ya, jadi portable, mudah dibawa kemana-mana, bisa dipegang. Jadi untuk yang portable sekarang udah banyak. Penggunaan nebulizer untuk batuk dan pilek pada orang dewasa juga sangat mudah. Jadi caranya masukkan itu sebenarnya ya hampir sama lah ya, sama yang buat anak-anak. Biasa cuman dimasukin obat ke dalam perangkat yang sesuai dosis, kemudian nyalakan hingga keluar uap. Cukup mudah alat nebulizer. Kemudian setelah nyala gunakan masker ya untuk di mulut space-nya di mulut cukup 10-20 menit atau sampai obat habis ya, di tempat obatnya itu, atau biasanya kan dia menghasilkan uap, kalau uapnya sudah habis berarti obatnya habis. Berikutnya beberapa tips ya buat teman-teman untuk memilih nebulizer sesuai kebutuhan yang terbaik ya. Akan kita bahas, walaupun sebenarnya sederhana, tapi teman-teman perlu memperhatikan penggunaan nebulizer untuk batuk pilek pada anak. Jadi anak-anak yang sedang menggunakan alat nebulizer ini harusnya dalam posisi duduk tegak untuk mempermudahnya saat menghirup dan menghela nafas. Makanya untuk alat-alat yang misalkan portable gitu ya, enak bisa dipegang gitu sambil duduk, atau kalau misalkan disambungkan dengan selang ya duduk, yang jelas posisi anak harus tegak duduk ya, biar memudahkan menghirup uapnya dan menghela nafas. Pastikan si kecil berada dalam posisi ini selama kurang lebih 15 menit agar dapat mendapatkan manfaat dari obat yang digunakan melalui alat nebulizer tersebut. Bila teman-teman kesulitan mengajak anak untuk mendapatkan pengobatan dengan nebulizer, beberapa tips yang bisa dilakukan ya. Salah satunya lakukan hal ini sambil nonton film kesukaannya. Dengan nonton dia bisa tenang ya, asik melihat, tapi nebulizer yang
hirupnya bisa maksimal ya. Terus atau biarkan si kecil mendekorasi nebulizer dengan stiker ya karena ada beberapa yang produk yang dia jual produknya berikut hadiah stiker gitu, jadi dikasih stiker buat mendekor alat nebunya tersebut. Jadi di AC di obat juga tetap masuk. Satu lagi biasanya kita kasih pujian ya buat anak yang kecil untuk menggunakan nebulizer, kita kasih pujian ya, ada pinternya seperti itulah, bisa pakai nebulizer, pokoknya ya sebisa kita lah untuk bisa menarik atau agar anak-anak bisa nyaman dengan nebulizer. Tentunya untuk sebelum menggunakan nebulizer sebaiknya tetap kita konsultasikan ya dengan dokter terlebih dahulu agar bisa mencari informasi mengenai penggunaan alat-alat ini dan obat-obat. Jadi jangan walaupun dijual di marketplace dan lain-lain ya tetap saja ya untuk penggunaan obatnya pasti harus konsultasi dulu dengan dokter supaya mendapat hasil yang maksimal tentunya buat anak-anak kita ya. Mungkin itu ya sedikit dari saya informasi tentang penggunaan nebulizer untuk batuk pilek ya. Nah, nanti ada contoh ya untuk alat nebulizer yang saya punya dan biasa saya pakaikan untuk anak. Kalau menurut saya sih nyaman ya, kecil, portable, anak-anak juga bisa pegang sendiri sambil duduk. Demikian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, subscribe ya teman-teman, dan nyalakan loncengnya untuk update informasi-informasi yang lain di channel saya. Terima kasih, salam sehat buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Some days with you is paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Kita akan unboxing ya alat nebulizer ultrasonic ya. Isinya kita lihat apa aja. Oke, ya ini mesinnya ya, satu, terus ada connectingnya ya, ini yang buat nyambungin ke mesin, dari mesin ke sungkupnya. Terus ada ini sungkupnya ada dua ya, ini ada yang gede, ada yang bayi, yang kecil. Nah, coba lihat.
bisa kan. Oh, ini buat bayi. Nah, ini yang buat bayi. Dapat ya. Terus ini ada kawan ya, apa ya, tempat obatnya ya. Jadi nanti ini dimasukkan di, jadi ini tempat obatnya. Ini misalkan pakai Ombifen, Pulmicort atau NaCl ya. Kalau di sini taruh di sini ya. Nanti ini kita buka dulu. Pas obatnya masuk, terus ini kita tutup lagi. Nah, ada. Terus dapat stop, apa sih, stop kontaknya ya, kabelnya. Charger. Nah, charger AC DC ya. Ini yang colokannya biasa bulat. Nah, jadi waktu nebu dimasukkan, terus dicolok di stop kontak. Ada lagi yang USB, jadi bisa pakai power bank, tapi alatnya bukan yang kayak gini. Satu lagi, terus mana tadi, nah connectingnya nih ya, coba kita connecting. Ya, kita sambungkan, terus misalkan ini masnya. Nah tuh, atau kalau ada obat yang dihisap ya, yang dihisap nih pakainya yang ini, yang dihisap di mulut gitu. Jadi ini masuk di mulut, Mirip peluit ya. oke. Itu aja. Tinggal dinyalain, nanti keluar asapnya, wus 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 wus. Yang maksimal nanti kita coba ya. Video yang dicoba nanti ada. Oke, terima kasih.
pakai itu hidung. Gak usah pakai selang, nggak apa-apa.